Seorang siswa SMA di Batam tewas tertimpa pohon kelapa yang tumbang akibat angin kencang. Pohon juga merusak beberapa bagian rumah warga. Seorang siswi kelas 11 SMAN 15 Batam tewas usai tertimpa pohon kelapa yang tumbang akibat angin kencang. Andini yang sedang naik motor bersama ayahnya langsung terjatuh usai tertimpa batang pohon. Andini terluka di kepala, bahu, dan kakinya. Pohon tumbang juga merusak atap rumah warga. Ini ada kencang itu banyak kan nggak tahu ke sebelah mana luka, kita nggak nampak karena dia kelungkup dia. Karena itu mukanya ada bercak gitu ya. Cuma mungkin dia nggak luka. Anaknya ada ke situ kelempar. Andini langsung dibawa ke rumah duka dan dimakamkan di TPU Kafling Sambau Ningsa. Dari Batam, Kepulauan Riau, Gusti Yanosa melaporkan.